حضرة الشيخ القدير محمد المدني، حضرة الشيخ رشيد عبد الله البنجري، حضرة الشيخ بشير أنوار بن إسماعيل البنجري، من حضرة الشيخ شرون عبد البنجري، من حضرة الشيخ عبد الرحمن بدل البنجري، إن شاء الله. ومعلمينا وزوجتهم وذريتهم، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويقوون بأسرار وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. آمين. وآمين ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة. وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى وقلوبنا. اللهم والتقى وجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. 150. 150. Ya. Lalu jar sidin seolah engkau itu lihat akan dia dan menjadilah tempat bahwasanya dilihat akan Allah Ta'ala tadi dengan dan dipandang zat Allah lain daripada Allah. Kemarin sidin artinya kurang hadir hati lawan Allah itu adalah satu, inya pinandu lawan Allah dahulu, hanyar kawa hati hadir. Dan apabila hadir, berarti inya melihat atau menyaksiakan lawan hatinya akan adanya Allah. Dan itulah nang dikatakan ikhlas. Nang ngarannya orang ikhlas itu beramal bukan karena aku kada mencari apa-apa, kada kaya itu. Hati ikhlas itu inya baapa-apa atau baamal, hati ingat lawan Allah atau hadir hati lawan Allah, itu nang dikatakan ikhlas. Selama inya kada ingat lawan Allah, walaupun hatinya kada menuntut surga, tetap dihitung kada ikhlas. Kemarin jelas ya. قال له القائل: قد يكون قرة العين بالصلاة لأنها فضل من الله تعالى وبارزة من العين، من عين منة الله، من عين منة الله عز وجل. Dan telah berkata seseorang, bagi seseorang yang berkata, hanya saja terkadang adalah sekejap mata, walaupun inya ingat dalam ibadah itu sekejap mata lawan Allah. Sekejap mata. Jadi umpama sumbahyang itu 10 menit, berapa menit ingat, saya itu nang dihitung ingat, dihitung ikhlas. Jadi umpama rukun 13, mun ingatnya tu pada waktu berdiri dan takbiratul ihram beserta niat, di situ ingat, saya itu aja sebuting. Sedangkan 13 lainnya, 12 lainnya kada ingat, nang satu aja, satu tu aja nang dihitung. Walaupun pada ilmu syariatnya soh ibadah. Kenapa? Karena kadada nang membatalakan dari ibadah. Terkadang adalah sekejap hati akan sembahyang itu, itu pun ujar sidin nang kawa sekejapnya itu tah, itu anugerah Tuhan jua. Nah, itu anugerah Tuhan. Walaupun seorang jua nang melatihnya, kesemuanya itu anugerah jua. Amun kawa. Dan hanya saja urang nang kawa ingat lawan Allah walaupun sekejap di dalam ibadah itu adalah rahmat Tuhan. Dari karunianya, karunia dan rahmat Tuhan. Berarti seorang dapat rahmat dan dapat karunia. Walaupun sekejap aja. Empat rakaat, sarakaat aja ingat, untung jua. Atau 13 rukun, satu rukun aja ingat. Rukun nang manakah? Itu tadi tuh, ini lawan Allah. Tapi sebelum lawan Allah tadi ilmu luarnya bujur kalau kemarian. Ilmunya sesuai si guru, bawudunya sesuai ilmu gurunya. Inya bawudu belajar lawan si guru, inya sembahyang belajar lawan si guru. Jadi ilmu luarnya bujur. Walaupun bujur ilmu luarnya, tapi apabila hatinya kada hadir lawan Allah, walaupun di dalam niatnya kadada menuntut apa-apa, kalau handak masuk surga, takutan ajab, atau handak mati beiman, walaupun kadada nang itu dalam hati, tetap kada ikhlas. Nah, ngaran ikhlas itu hadir hati lawan Allah setiap apa-apa, hati hadir hati itu. Jadi inya selalu ingat sorang itu dibantu urang. Jadi apabila nang ngarannya sorang ingat dibantu urang, sorang kada handak minta apa-apa, kada, lalu kada menuntut. Ada kita aja jadi menuntut karena kita merasa kita nang baibadah. Atau ada nang merasa aku ini baibadah sesuai ilmu nang di luar. Itu kada menantuakan. Kada menantuakan ikhlas kada adanya. Nang ngaran ikhlas itu hadir hati lawan Allah, selesai. Itu tuh. Tapi dengan syarat kemarin ilmu luar bujur. Sebagaimana inya belajar lawan gurunya. Kamarian kan sudah jelas ada musyahadah lawan guru, artinya musyahadah lawan ilmunya, artinya menuntut dulu. Imbah itu pulang musyahadah lawan nur Nabi, mengetahui siapa nang baibadah. Imbah itu nang katiga musyahadah lawan Allah. Ingatan hati bahwasanya nang membantu ibadah Allah. Dan ini dilatih. Apabila kada dilatih, kada kawa bisa. Kemarin contoh sembahyang tuh. Kan baguru nih. Nah, mun urang baguru sembahyang mana, bawudu baguru. Beda lawan nang kada baguru. Urang nang luarnya baguru tadi, bawudunya baguru, sembahyangnya baguru, bawiridnya baguru. Beda inya. Awaknya baibadah, hatinya baibadah, pikirannya baibadah. Ilmu si guru awaknya ngarannya, awak sorang, ilmu itu awak kaliha nang dipakai oleh awak. Sabuting aja nya nah itu waktu pun apabila baguru. Itu pulang ingat lawan musyahadah lawan nur Nabi, ingat supaya ingat nang baibadah siapa katanya. Imbah itu pulang musyahadah lawan Allah bahwasanya nang membantu ibadah siapa. Nah, itu musyahadah lawan Tuhan. Jadi kada ada sorang di situ. Kada ada nang baibadah aku, nang angkat tangan aku. Nah, ini luput kebenaran walaupun sok, sok aja. Sok tapi kada ingat. Apabila kada ingat, kada ikhlas walaupun baibadah. Contoh kamarian. Apabila orang menuju ke atas dari bawah dulu, dari ilmu gurunya. Nah, hanyar imbah sudah ilmu gurunya, ilmu gawian batang tubuh dari si guru, hanyar ilmu hati lawan nur Nabi, imbah itu hanyar lawan pikiran lawan Allah. Apabila sabuting kadada, pagat, pagat. Kandang anak tangga itu tiga aja. Sebagaimana yang disampaikan oleh Jibril, Islam, iman, ihsan, dan ihsan itu terbagi dua. Apabila ihsan ini pulang, nang ngaran ihsan ini ada musyahadah, ada muraqabah. Dua aja nang bujur di dalam ingatan tuh. Apabila kada musyahadah, muraqabah. Apabila kada musyahadah dan kada muraqabah, berarti luput katanya. Jadi, karena musyahadah, karena ihsan itu dua aja. An ta'budallaha ka'annaka tarah, Film takuntar kaya Noel lah. Dua-duanya jalan bawahnya bekuruk. Walaupun ikam maingat dua Allah, ingat dua nur Nabi, tapi kada bujur. Maangkat takbir kada bujur, maangkat tangan kada bujur, berarti pada ilmu Islamnya, syariatnya belum bujur. Sebabnya Jibril melajari itu. Jibril mamadahi itu, arti Islam tu apa? Ya, rukun Islam, sembahyang, macam-macam tu. Rukun Islamnya situ, rukun imannya, percaya dua keimanan nang kada kelihatan. Bentuk ihsannya pulang melihat atau maintai, muraqabah. Sabuting tatinggal kada kawa. Habis, kadada lagi lalamahannya. Apabila sabuting ikam kada beguru, kada belajar huting, parai atas anak tangganya kadada. Contoh, ikam belajar sembahyang lawan si guru. Sebagaimana ikam belajar sembahyang, gurunya melajari nah. Umpama bewudu atau sembahyang, terserah aja. Sembahyang. Jadi inya si guru batisnya kaini, kaini, kaini. Kena maangkat tangan kaini, kena kaini. Sorong turut dia tadi. Sesuai ilmu si guru. Jadi betul. Hadap kiblat sebagaimana seorang belajar ilmu tata cara sembahyang. Musyahadah, musyahadah Islam aja tuh, musyahadah syariat ngarannya. Artinya ibadah nang dilu, nang ada di batang tubuh. Dan ibadah ini menuruti si guru. Nah, itu. Sebabnya Jibril ini bapander lawan Nabi, mun kembali ke guru, syaitan gurunya. Habis kisah. Kadada lagi tuh. Sudah tujuh. Balum jua lagi sembahyang, angkat takbir balum, masang niat balum, hanya berdiri. Tapi dirinya ini sebagaimana ilmu nang inya belajar lawan si guru. Ada kalanya inya musyahadah lawan gurunya pada waktu inya handak sembahyang, ada kalanya inya maambil ilmu sekadar muraqabah, muraqabah haja. Muraqabah ni pada waktu belajar bahadap dua si guru, mata kada bapajam, kada taguring, kada tapicak kaitu tah. Talinga kada mendangar. Malihat pada waktu belajar musyahadah, muraqabah, wajib malihat dan wajib mendangar pada waktu guru menerangkan itu. Apabila kada, berarti talinga ikam kada mendangar suara sidin, kada kawa jua mendangar suara Rasulullah kena. Sudah sesuai sebagaimana musyahadahnya lawan gurunya atau sekadar muraqabah aja. Pada waktu belajar melihat dua guru tata caranya kaini, kaini, itunya menggawi di rumah, walaupun inya kada kawa menimbulakan si guru, si gurunya seikungan, cuma tadi sidin kaini batisnya, itu muraqabah ngarannya. Sekadar maintai, tapi itu muraqabah dalam syariat. Syariatnya apa? Syariatnya sembahyang. Mun bawudu kena, mun bawudu berarti syariatnya bawudu nanti. Beguru pulang di situ. Sudah ada kalanya musyahadah, urang itu toh. Ada kalanya muraqabah, dan dua-duanya beguru. Lalu karena inya ini mencari pulang ilmu tentang urang nang baamal, jadi beguru pulang, cari pulang guru nang meminandui akan diri atau nang siapa nang baamal. Tapi urang bisa kada mau melajari. Kada akan belajar. Mun dilihat urang bawahnya balum kokoh. Anggap ni kan urang, kisahnya di kitab ni urang alim-alim. Lalu sudah. Lalu ujar sidin, satu, sebagaimana si guru. Nang kedua, urang nang berdiri sembahyang ni pulang mamakai musyahadah kepada Nabi. Tadi urang ni beguru. Kan di kitab ni kisahnya beguru urang alim-alim. Lalu inya mamakai berdiri dipandangnya, oh, berdiri ini nur nah, nang berdiri ini nur Nabi, nang baamal ini nur Nabi. Ini bagi urang alim. Mun sorang memakai nur Nabi, tapi syariatnya kada beguru, luput bawahnya. Ibarat kereta tuh relnya kada ada. Kenapa jadi kada ada? Karena rel nang di bawah ini, ini nang pondasi dasar. Apabila relnya ada, apa aja kawa lah, kawa aja lewat. Nur Nabi kah musyahadahnya, lawan Allah kah musyahadahnya. Tapi pun di bawahnya ni kadada, walaupun musyahadahnya lawan Nabi atau lawan Allah, tetap tatawakan urang. Kenapa? Karena nang di bawah ini, ini kalihatan urang banyak. Kalihatan urang banyak. Nang di bawah ini kada bujur, walaupun di atas ini bujur, umpamanya nah, atau ilmu didangaran jua, tapi di bawah kada bujur, tawakan urang. Luput jua ngarannya. Contoh, contoh, contoh. Ini kan di kitabnya mencontoh, mencontoh. Jadi mun ikam handak menuruti, cari gurunya, guru syariat cari, guru musyahadah hati cari, guru musyahadah lawan Allah cari kena. Nah, kada kawa dicari, mun sekadar dangar-dangar, kada kawa. Contoh, ini sudah sesuai dua si guru, nah, takbir. Jadi, nah, sesuai ilmu si guru belajar. Itu pulang musyahadah lawan nur Nabi. Di pandangan nang badiri, nang baamal di nur Nabi. Itu pulang lawan Allah. Ya, ingat. Diingatnya, nang membantu badiri atau apal Allah dalam mendiriakan. Ingat yang ketiganya, nang membantu Allah mendiriakan apalnya adalah nang badiri nur Nabi. Nah, itu amal ni ilmu si guru, si guru. Hanyar sudah ingat ketiganya neta, baingat sudah keduanya. Hanyar Allah, hanyar nyambat. Nyambat Allah, hanyar pasang niat dalam hati. Apabila walaupun dua, nur Nabi nah, kisahnya nur Nabi nah, nang baamal. Kisahnya ingat dua Tuhan, tapi batisnya nang kaya ini. Nah, kada diuji syar'i, ayo. Kada tatawa lah urang. Tahu kan banyak. Kaina ada uji syar'i, batis namanya panjang sebelah, harus banyak kaya itu, kada apa-apa. Atau kada mangkat tangan, Allahu Akbar. Maka sini mandek. Nah, ka bawah pusat, baik ka bawahakan sakali jampi buruk. Kurinah. Kan sabuting aja kan salah, sabuting aja kada bujur, tawakan urang. Di bawah bujur pulang, di atas salah, apa nang ikam ingat? Nang kaya itu jua. Nang kaya itu jua tang hati wirid. Wirid-wirid sakumpul. Wirid-wirid sembahyang, sesudah sembahyang biasa. Di dalam wirid-wirid sakumpul setiap waktu sembahyang lima waktu. Setiap lima waktu nyata habis sudah bacaan apa, lalu ujung-ujungnya berzikir tiga kali, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mantap aja. Muntung membaca, tapi membaca ini belajar. Nah, berarti apabila inya membaca bujur, sebelum inya membaca bujur, belajar dulu. Jadi kan apabila bujur bacaannya, berarti inya musyahadah lawan si guru, si guru nah menyaluput. Ada musyahadahnya lawan si guru. Banyak, la ilaha illallah. Ayo, ketawa kada kawan? La ilaha illallah. Ketawa kada? Ketawa urang mendengar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Setiap waktu itu tiga kali zikir itu terakhir setiap habis anu, wirid-wirid sembahyang. Kalau urang baisi musyahadah dua, tapi inya baguru membaca zikir tadi, arti baguru ni bahari inya baca Quran, baguru, lalu bujur umpama, lamnya bujur, kada tertarik, ada urang la ilaha illallah, jangan la ilaha, itu kada kawa entah tertarik ka lam. Jelas-jelas tuh la ilaha illallah itu tuh. Jangan condrong, jangan takasini kada, takasini kada. La ilaha illallah. Tiga kali nanti urang. Berarti mun bujur bacaan baguru dulu tah. Nah, sare musyahadahnya ya baguru dulu. Belajar membaca Al-Quran tu bukannya situ, baguru dulu situ. Jadi sambil baguru, sambil baamal. Imbah sudah bujur bacaan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bujur bacaan. Berarti baguru dulu nih tuh. Situ di bacaan tadi, di syariatnya. Amalnya apa? Yaitu membaca wirid. Salah satu wirid adalah membaca zikir itu. Apabila bujur, berarti musyahadah syariat atau musyahadah kepada si guru atau musyahadah atau muraqabah kepada ilmu si guru, berarti bujur sudah situ, sebutingannya bujur. Itu nang kaduanya pulang sebelum membaca, bacaan bujur sudah baguru tadi. Itu pulang musyahadah lawan nur Nabi pulang. Artinya nang membaca nur Nabi, nang basuara nur Nabi. Cuma nyawa wajib ingat mencari guru masalah nur Nabi. Ingatakan mencari guru tuh, jangan bakadap. Ini katuju jua nur Nabi ini, lah mengaji pina iya. Padahal napa ada, bukan bagawi kada baduit jua. Ya nur Nabi kah apa kah, ada hasilnya jua, apalagi gurunya salah. Jar nang guru nur Nabi itu, nur Nabi kadim. Kan bungul kalau nyawa, nyawa dibungulinya. Akhirnya sesat sorang. Makanya mengaji itu bujur, ketarang jadi bujur. Ini gurunya ini menyesatakan, sorang disesatakan, ini jua. Ya nang si guru ini Nur Muhammad ini qadim. Siapa baingkut mengenal akan nur Nabi maka kada masuk neraka. Ya walaupun kada beribadah, nyawa dibungulinya. Mengaji dulu entah. Katuju jua. Oleh sembahyang, oleh baamal. Soalnya baamal memakai nur Nabi, tapi dalam hati tadi ujar si guru qadim, kekal, mun kekal tadi wajar gaul lawan Allah, taharat mana nyawa? Mengaji nur, mengaji diri aja nyawa, tersalah. Tahu sudah nang membaca, nang basuara nur Nabi. Guru pulang di situ kan nur Nabi, supaya tahu nur Nabi itu apa kena. Qadim kah apa? Baguru bahasa. Tahu sudah. Imbah sudah tahu, guru pulang lawan masalah ma'rifahnya lawan Tuhan, jalur tauhidnya pulang. Pinandu Allah bersifat 20, la ilaha illallah, la ilaha itu kalimatnya mustaghniyan, kulli ma siwah, illallah itu kalimatnya muftaqiran ilaihi. Dengan la ilaha illallah itu masuklah kepada kalimat la ilaha illallah 50 aqaid, 20 nang wajib, 20 nang mustahil, satu nang jais. Nang jais ini pecah menjadi 10. Jadi 21, 41, 41 pecah menjadi 10 atau jadi sembilan, 40 pecah jadi satu. Lalu nang satu ini mengganapi jadi sembilan, sembilan tambah satu, 10, 50 aqaid itu. Artinya jais bagi Allah, arti jais lawan Allah ini satu, satu dipecahnya 10. Jais saja hukumnya, mustahil, wajib. Karena mustahil Allah Ta'ala itu mustahil bagi asar, mustahil bagi alam semesta ini dengan tabiatnya. Umpama besi sifatnya keras, apabila batu sifatnya keras. Kalau hukum akal wajib, apabila besi keras. Tapi kalau hukum Allah itu jais. Bisa aja besi nang karas lamah. Buktinya Nabiullah Daud, buktinya Nabiullah Ibrahim. Api jadi dingin, nah, sifat jais banar tuh. Lalu masuk daripada 20 itu pulang ingatannya, beguru pulang lah. Beguru pulang. Lalu ujar si guru bahwasanya baca jikir, baca jikir tadi guru membaca sudah kalah. Itu maingat nang membaca pulang. Kepada Nabi beguru pulang kita. Kada kawa kada beguru. Imbah itu pulang lawan Allah Ta'ala mencari pulang guru supaya suaranya kokoh, ada sandaran, amun ujar, ujar, ujar aja. Apalagi kam datang urang beceramah, bulik. Hanya saya itu sama, hanya sama setawa tetap, itulah patokan lah ikam. Mana kitabnya inya? Kada. Hah? Katuju jua nang kaya itu. Lalu ujar guru tauhid ini, la ilaha illallah. Ingatannya nang mambaca, nang mambantu, apal Allah, hanya apal Allah, Allah bersifat wujud, Allah itu ada, adanya Allah itu adalah dengan ditambahi dengan sifat salbiyah, qidam, qidam, baqa, mukhalaf, la zikir, muta'alliq, nafsi, wahdaniyah, lima sifat tambahannya. Jadi sifat nafsiyah dengan sifat salbiyah, wujud ditambah dengan salbiyah, sifat nang kada layak bagi Allah. Jadi salbiyah itu adalah satu sifat nang maniadaakan, nang menafikan sifat-sifat nang kada layak bagi Allah. Allah, salbiyah ngarannya. Jatuh kepada salbiyah. Qidam artinya wal awwal wal akhiru. Tuhan itu kada baawal, kada baakhir, lain kaya kita. Satu, Allah Ta'ala bersifat baqa, kakal, kada bahabisan. Ada kita bisa habis, garing bisa sehat, sehat bisa garing. Mukhalafatul hawadis, Allah Ta'ala kada manyamai lawan nang baharu. Ada kita ada sesamaannya. Mbah ikam dari kuitan, muha bisa mirip lawan kui. Nah, ada samaannya. Qiyamuhu ta'ala binafsih, mukhalafatul qiyamuhu ta'ala binafsih, Allah berdiri dengan sendirinya, kada didiriakan. Kalau kita didiriakan, nah, itu. Bah, sorang ikam mana kada melihat lah. Ikam bakijip tu nah, ikam jakanya malihat nang tah. Tuhan nang mangijip kan. Babuktinya ikam tu sehat, isuk garing. Ayo, siapa garingakan? Pada zahirnya memang penyakit. Wahdaniyah, Allah Ta'ala bersifat esa, esa kelakuannya, esa sifatnya, esa ininya, beguru pulang minta marasuk. Lalu dengan sifat nafsiyah dan salbiyah ini, pecahlah Allah Ta'ala tu kepada empat, yaitu ada nang dikatakan ingat lawan Allah itu adalah ingat lawan kelakuannya, ingat lawan sifatnya, ingat lawan namanya, ingat lawan zatnya, nang paling nyaman ingat lawan af'alnya atau kelakuannya. Ingat, kan ingat kalau tah. Ingat. Beguru pulang kita. Kanapa jadi suruh beguru? Jadi nyawa maamalakan ilmu tu ketiganya kada ragu lah. Kada ragu lagi. Mun kada baguru, sekadar mendangar ceramah apa yang naik lah, makin kada kawa patokan. Lalu contoh memakai wirid sakumpul. Dipakai tadi. Allah bersifat nafsiyah dan Allah bersifat salbiyah. Ingat lawan kalakuan urang. Itu kalakuan Allah, bantuan Allah. Lalu sebelum membaca zikir, urang ni maingat, maingat nah. Oh, jadinya nang membantu membaca zikir adalah Allah, kalakuan Allah lawan aku adalah menjalanakan aku, manggarakakan muntungku membaca zikir. Ingatnya. Tuh dah. Kan disuruh ingat aja kalau dah. Yang kedua, ingat lawan nurnya pulang. Artinya nang membaca ni nur nah. Nang membaca nur Nabi, nang membantu Allah. Allah, wah, sudah. Yang ketiga, lawan si guru, ilmu si guru. Ilmu si guru apa? Ya, la ilaha illallah. Ilmu si guru kalau tahu. Belajar kada ikam sudah? Belajar kada bahurup? Belajar kalo tah? Nah, ilmu psikologi itu anaknya. Tiga kalo main tah. Nah, caranya kalo itu kalo tadi, nah, mata bapajam, seolah-olah kan nang dibaca Allah, Allah itu kan gaib. Kadap kada, tarang kada, cuma disuruh mata bapajam. Kadap kalo tah, kan Allah gaib. Cuma nang sebelum membaca ini diingat, nah, ingat Allah bantu baca nah, nah baca nang tadi ilmu si guru nang dipakai pulang huruf-hurufnya tiga musyahadah apa terpakai. Kalau membaca tata caranya mata bapajam. Tata cara aja nih tah. Nang bapajam tu tata cara aja, cuma iya tu sebelum membaca tata cara itu sekadar melambangakan Allah Ta'ala itu gaib, kadap tu, kadap tu gaib, kalau kada kelihatan. Nah, itu. Jadi, la ilaha illallah. Tapi sebelum membaca ingat dulu keduanya. Dua nang dua tu ingat, itu hanya nang ketiga ilmu si guru nang dipakai. Ilmu si guru tu ya nah baca belajar huruf, kaya apa guru melajari, kaya apa guru melajari talqinnya, kaya apa huruf menunjukkan lam. Kada mau lam seorang dipakai. Kalau la ilaha illallah, la ilaha illallah, bapajam mata tah. Tapi sebelum membaca tadi, dua ingatan dipakai dulu. Kaya ikam tu handak sembahyang, babaju kada? Pasang baju kalo dulu. Pasang baju, pasang tapih, ampar saja. Pasang kalo dulu, bapasang. Hanyar manggawi, jangan langsung manggawi. Apabila jalur musyahadah atau jalur muraqabah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi kan si guru nih membujurkan huruf tu pulang. Walaupun nyawa dua bujur, tapi nang la ilaha illallahnya kada bujur, kawakan urang banyak. Kenapa? La ilaha illallah ini kedengaran bacaannya nang kedengaran manusia. Mun nang dua ngini nang tahu ikam lawan Allah. Biar bujur nang dua, tapi di luar luput. Tawa urang. Eh, lalah. Apa namanya? Nah, lain umpamanya sudah belajar, sudah belajar, tapi nang ngaran belajar tu behimat dulu. Sampai di mana batas kemampuan ikam. Orang belajar tu bukan disuruh jadi tuan guru, kada. Kalau ikam belajar supaya alim, supaya jadi tuan guru, kada. Urang belajar ilmu tu supaya sorang tahu, gasan sorang barang itu lah. Kalau masalah jadi tuan guru, jadi wali itu, itu urusan Tuhan entah. Nah, jadi urang sekolah-sekolah tu kada barataan pang. Jadi kada ada istilah anu belajar anu ilmu agama ini supaya jadi ini, kada, yang penting gasan sorang dulu, amun sorang tu ada lalabihan kawa gasan nang lain. Baik Juhri umpama alim aja nya. Nah, itu cuma bakat maajar kadada, lalu baangkat pula jadi guru, tapi alim. Handak baangkat inya, handak baangkat tu. Diingatakannya Allah dulu, gawian Allah Ta'ala lawan inya. Jadi, Juhri, Allah Ta'ala membantu aku maangkat karung. Itu jar Juhri. Nang maangkat karung ni, nang maangkat ni Nur Nabi. Nur Nabi nang maangkat, Allah Ta'ala nang mambantu. Tapi makan sebelumnya dulu. Mun ikam dua nang itu mun kada makan, rabah. Kan luput kalau mun kada syariatnya. Mamakai nang itu hanyar bapajam. Maginnya ada urang bapajam tu sudah nang lawas, 6 tahun, 7 tahun urang sambil nang kaya itu. La ilaha illallah. Lo aja, napa? Itu wirid sako. Kalau kaya itu tuh ditutup dengan Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha Rasulullah. Syariatnya ilmu siku. Alah Muhammad Rasulullah belajar jua membaca hurufnya kaya apa. Ingatannya tadi babincalak satu, babincalak mata, bagamat, babincalak, babincalak, bagamat. La ilaha illallahnya panjang, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi bapanjang karena Allah Ta'ala gaib. Cuma ingatan sudah main sebelum membaca tadi. Nah, kada kawa kita. Mun ikam kada mancari guru, nah, guru bujur. Ngaji Nur Muhammad kada nang kaya itu, kaya apa mamakai? Mangaji masalah Tuhan, mamakainya kaya apa ikam? Nang marasuk kaya apa? Sudah, imbah sudah ingat dua, ilmu sikuru pulang sudah. Bajikir ni kan guru racap jua sudah kada kataguran. Luput ja guru ikam maangkat kita. La ilaha illallah. Bujur-bujur si guru. Ingatan dulu, musyahadahnya dulu, hanyar tu kan ikam belajar nang di bawah ni. Kaya apa tuh? Tergantung guru ikam aja lagi. Belajar jikir tu kaya apa, belajar huruf kaya apa. Sudah ingatan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sebelum babincalak nanti, bayangakan siku, siku, karena itu wiridnya dari sepupu, lalu nang dihadirakan pada waktu Muhammadur Rasulullah itu siku, siku tadi. Makin baik ikam. Kaya apa mamaca? Ikam belajar huruf dari siapa? Atau dulu? Bujur kada huruf ikam baca nang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu satu. Itu musyahadahnya pulang sebelum membaca. Siapa guru ikam musyahadah Nur Muhammad? Musyahadahnya pulang bertambah lawan Allah Ta'ala. Siapa guru ikam nang memusyahadah akan Allah? Allah nang melajari ikam siapa? Ternyata guru syariatnya rukun Islam tadi, rukun iman, ihsan, tiga nah. Nah, katiganya ini dipakai dalam zikir tadi atau dalam apa-apa baangkat tadi, sama aja tuh. Nah, sudah dua ingatannya, la ilaha, dua ingat sudah, nang katiga hanya ilmu siku, ilmu siku syariat, nang melajari huruf. Karena zikir ini ampunnya dari sekumpul, paksa tawajuh hati, hadir hati, sekumpul. Kaya apa ikam mahadirakan? Waktunya sedikit. Di Muhammadur, Muhammadur, di Muhammadur itu aja. Itu orang belajar ilmu musyahadah. Musyahadah ini. La ilaha illallah, kada punya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi ini contoh aja. Masalahnya hanya ikam jua nang mencari guru. Guru apa? Guru membaca Quran, cari kita kena. Guru melajari Nur Nabi, cari kita. Guru nang masalah maingat Tuhan, dicari. Jangan mencari di panci. Hadir dua ilmu sudah. Ingat lawan Allah akalnya. Ingat nah Allah bantuk nang membaca Nur Nabi. Duanya ingatnya. Hanya bacaan si guru lah. Imbah sudah ingat duanya. Guru bahari melajari huruf lah, maka ini huruf ini, ini, ini. Dan betul nang baca talqin dua si guru belajar, belajari guru lawas nih baca talqinnya lawas. Kada sehari dua, kada dua tiga hari. Belum lagi jar guru ilat ikam tu nah dikikis pang pakai amas. Pokoknya karas banar ilat sudah. Kikis jar guru pakai amas, kayak bumbe wah lagi. Nah, dikikis pakai amas. Amasnya nang baiknya guru amas sembilan. Lalu bujur tadi. Nah, sudah bujur dua tadi nih, ingatan lawan Allah dulu, ingatan lawan Nabi. Kalau menurutnya itu hanya nah, membaca ini ilmu si guru nang pakai nih. Jadi ketiganya di dalam tiga ini, nah ketiga ini aja nang ada, seorang kada ada seorang di situ. Itu artinya, lalu artinya hadir hati lawan Allah, hadir hati lawan nur Nabi, hadir hati lawan si guru, ketiganya nih, lalu seolah-olah nambah amal nih si guru lainnya, seorang kadada. Itu hanya pada ilmu. La ilaha illallah aja mah masih mereka singgungkan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baca kita semata. Muhammadun, Muhammadur, Muhammad. Nah, pada waktu Muhammad itu siapa nang ampun wirid? Hadirakan dari ujung kepala sampai ujung batis. Makanya dirancaki maitihi gambar-gambar urang nang kaya itu. Rancaki maitihi, jangan nonton artis nang kaya cawatan aja nonton. Cacawatan hafal, biar kada babukuan lagi hafal. Lalu di situ Muhammadun, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Nah, maka ujung kepala, dari ujung kepala ke ujung batis. Ingat jelas di hadapan, nah, jelas kelihatan, kayak itu. Jelas kelihatan dari kepala sampai batis. Hanya seorang berdoa. Muhammadur, dalam hati ingat sudah. Timbul, hanyar berdoa, mudahan barakat guruku. Kan guru nang mambari kan wiridnya sampai siapa? Jangan aku terbuka atau aku apakah salah? Niatnya terserah, doanya terserah, salah. Imbah sudah ingat saikungan, ingat ini. Imbah ingat tadi kita berdoa, mudahan barakat guruku, aku ini, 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 ini. Hanya Muhammadur Rasulullah. Babincalak kaya bagamat, nah, mata babincalak, bagamat, jangan aja. Bagamat, bincalak. Muhammadur Rasulullah. Babincalak, nah, bagamat. Jangan bakajut, nah, bincalak. Itu orang berarti musyahadah. Itu hanya lawan satu ulama atau satu wali janya. Mamakai, handak menghubungi satu wali ini kan harus baisi tiga ilmu, musyahadah Allah, musyahadah lawan Nabi, musyahadah lawan ilmu si guru kalau nang tiga nih. Kawa lah ikam mukana tiga nang. Ikam merasa ikam nang membaca, arai dah kada. Ujar bubuhannya, emang lo siapa? Biar ikam membaca Fatihah beribu-ribu, ikam siapa? Jar bubuhannya. Kada kontak-kontak lalu. Mbah sorang, kada ja kada bakontak lawan bubuhannya. Mun sorang mambaca sorang, aku nih baca, aku nang membaca. Membacanya pulang, batawasul baca Fatihah, kan baguru pulang. Makin nyai noh, handak ka situ, tiup angin, tabulik, mana-mana kayanya, nah. Kada ada tujuan. Ada orang ketiganya terpakai, musyahadah Allah, musyahadah Nabi, itu pulang ilmu si guru, belajar huruf, belajar Fatihah. Contoh, ikam handak manamui aulia Allah nang paling ngalih dicari, umpama. Ada ikam malihat mana, di mana kada malihat aulia Allah nang paling ngalih. Ada gambarnya. Cuma ikam sebelum nang ini, ikam harus bisi tiga guru dan tiga ilmu. Tiga guru, tiga ilmu nang malajari, mambimbing masalah Allah, musyahadah lawan Allah, musyahadah lawan Nabi, dan musyahadah masalah Islam tadi. Islam ini kan nang banyak kalo, sembahyang, puasa, zakat, haji, ya kalo. Nah, ini guru mulai membimbing. Guru nang kaliha, ya, ada gambarnya. Duduk ai. Dalam keadaan suci. cucu tu baudu sorang. Nah, udu tadi aja kan, udu siku, maulah udu ikam. Mun kada bagus. Ini ngalihnya. Makanya dari nol tu, Pak. Halo, dianggap sudah lolos, lolos sudah. Dan jadi gambar urang nang pacangan di, nang pina ngalih kamu itu. Oh, ini. Oh, teman. Tajam pulang. Masih kadap. Itihi pulang. Lawas. Tukupi bapajam. Kadap, saparuhnya kalihatan. Itihi pulang. Bos, tukupi sabigian kalihatan. Hanyar nah, hanyar gin, hanyar. Walaupun kada tahu ngarannya. Ingatakan, sebelum itu terjadi, tiga ilmu ini dulu dengan tiga guru ini, ini dipakai dulu. Gawian Allah, anu, ingat musyahadah sama Allah. Gawian Allah Ta'ala, bantuan Allah lawan aku, mandudukakan ah. Oh, duduk langsung nah. Itu jar hati pulang. Nang baduduk ni, nah, kata, puas sudah. Itu pulang nang katiga ni, nang pacangan kaluar dari muntung. Ini ilmu si guru. Mak huruf, huruf kalau kan kita baca Fatihah. Imbah ingat satu dua, ingat satu dua, ingat satu dua. Lawan Allah ingat, lawan Nabi ingat. Itu hanya bayangakan, timbulakan bayangan nang digambar tadi. Dari ujung kepala, ujung batis. Imbah sudah jelas, imbah sudah jelas pada ingatan dari kepala ke ujung batis, hanya membaca Fatihah. Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah ini ya ilmu si guru. Musyahadah si guru nang ini. Mun ikam luput, ayo, kana. Mun nang dua bujur ikam tadi lah, lawan Allah ingat, lawan Nabi ingat. Tapi bacaan, bacaan ikam. Ujar babuahannya babayang sampai angin maniup tabulik. Kada sasampai. Ada orang baca. Sakali tarik hinak aja baca Fatihah. Nah, sudah jelas lingkungan kalihatan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Tapi Fatihahnya ini belajar lawan si guru, guru syariat belajar, guru baca Quran dulu belajar. Kada kawa bacaan ikam, sirajol mustaqim, sirajol. Kaya apa handak sampai jar malaikat, aduh hai, kanapa jadi sirajol? Jar malaikat gin tatawa, sirajol. Makin kaya capatannya kada ruas, kada baruas, kada babuku, apalagi ada urang capat tapi baruas, babuku baruas. Urang mambaca, makanya sebelum ikam belajar mambaca, belajar huruf, belajar cara, tata cara mambaca. Mambaca tu ada hukum wisol nang basambung tarus. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. Ini dari Fatihah sampai waladdallin, amin, kada boleh putus bayangan nang bayangan nang dibayangakan ta. Matan sampai bapajam ini baca. Waladdallin. Paling lawas 3 hari, dapat dua. Asal bujur. Nang kada bujurnya nang di bawah. Di bawah nang kada bujur, di atas. Alam. Ya Tuhan, terserah, terserah nang di bawah aja. Aku ni kada batangan, kada bamuntung, kada kawa jua, kada kawa jua managur. Nang kawa managur si guru. Siapa nang kawa managur? Guru. Nabi Muhammad nagur kawa lah. Kada sejaman lagi kawa sudah bapander dalam kubur. Mamadiri ikam, ngot, gitu lah. Nah. Allah Ta'ala managur ikam, salah, ngot. Adalah. Siapa lapor? Nah, itu jalurnya. Sudah apa? Kan sudah biasa, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sampai habis tuh, ingat bayangannya tadi. Kaya itu jua ikam. Jangan dipamai urang, siapa nang mamai? Nah, dulu. Toh, napa hadap tuh urang tuh, kada mai urang toh. Ungul wan, kada boleh dibawa kiri lah. Kada boleh. Kada boleh. Ini kan tadi kisahnya manamui urang nang ngalih didapat. Maka kiri jangan kaya itu, apa jadi mamai urang, supaya urang jangan dimamai urang talambat, nah, orang. Sampai 5 menit tuh guring. Nyata mamai urang pulang, mau guring aja gawian. Anak kaya itu tuh. Jadi mun dibawa ke kiri, kaya itu jadinya. Apa ikam niat? Ada pamai bini kah, kaya itu jua. Habis duit mamanya. Pamai bini, pamai bini jadi mamai. Mamai jua pang, ada lawas. Kemudian marah, sudah melihat bini, napa kena jadi bini. Nah, jadi mamai. Ada aja nang. Ini mau aja ada. Syaratnya tiga tadi. Musyahadah lawan Allah, musyahadah lawan nurnya, musyahadah lawan ilmu syuhud. Tiga lah. Atau nyawa mencari urang-urang tu pina ngalih mencari kaya itu jua. Asa ada gambarnya. Duduk-duduk aja nyawa kada nang abu-abu mencari urang. Kaya itu jua kena nyawa ziarah. Nah, ziarah ke mana? Ada gambarnya. Oh, di kuburan Sunan Ampel. Oh, ini Sunan Bonang. Oh, sini Sunan Kudus. Tapi surang kada sing duitan. Lawan kada sing duitan, lawan waktunya kada kadada. Kada waktunya ka situ. Duit ada, tapi waktu kadada. Tapakai banar. Pakai musyahadah, ziaratus sir ngarannya, ziarah sir. Cuma ziarah sir ni harus dua ilmu ni diingat aja, diingatakan aja dua tu. Dua ini sekadar diingatakan, sabuting ni wajib baguru. Nang badua ni kan wajib jua baguru. Musyahadah dua nur Nabi, tapi ikam kada baguru nur Nabinya, akhirnya ujar, imbah ditakuni nur Nabi kadim lah, eh, kadim jar. Nah, bungul ikam. Berarti kan baguru di situ. Hah? Jadi belajar itu jangan sampai ikam da' ma yuribuka ila ma yuribuka. Jadilah ikam itu menjadi nang terang, jangan jadi abu-abu. Tinggalkanlah sesuatu nang meragukan, kerjakanlah sesuatu nang kada ragu bagi ikam. Mun surang kada ada ilmunya, belajar. Jadi surang yakin nah. Itu ngarannya dalil dorari dan dalil nazari. Kalau dalil nazari perlu dalil bahasa. Belajar artinya supaya surang ini kada Nur Muhammad, emang kaya Nur Muhammad, tapi minta takuni Nur Muhammad kadim, eh, kadim ya, hah? Kada tahu ilmu kaya apa nih tak? Artinya mana kaya itu? Matilah menyatakan dalam hati amalan hari-hari Nur Muhammad syiriknya kan salah ilmu kalau. Lalu baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sebelum urang nang kaya itu mambacanya maitihi duhu, maitihi nang kalihatan dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Jadi kenapa jadi maitihi kalihatan gambar tuh? Supaya dengan maitihi batarang dahulu, supaya tim kawa ingat punya sakali melihat. Cuma kaya tadi, tiga ilmu ini ibarat ilmu kendaraan tuh, SIM harus ada. SIM ada dari 10. STNK, Nur Nabi ada STNK-nya. Mun ikam kada ba-STNK, imbah itu nang BPKB-nya dari Tuhan kendaraan. Jadi tinggal sebutin, selesai. Merasa bujur ai. Artinya bujur, ketiganya aku pakai dah. Aku dibawa belajar ke guru. Oke, masalah Nabi. Ading, ya ampun. Suul khatimah mati tak. Dua. Hanya dua contoh. Kalau tak mencari urang atau mendapati urang, urang tu masih mana dicari itu pakai. Atau nyawa pacangan dimamai urang, itu pakai. Atau nyawa pacangan gusari urang. Nang pacangan gusari itu ingatlah. Tapi ingatan dulu dua tadi tiga tu nah bisi. Sama nang kaya itu tah, amun urang sudah biasa dengan tiga ilmu nintu, biasa, namanya biasa tah. Tiga ilmu dari si guru musyahadah, huruf-hurufnya bujur. Ya lah tah, huruf-huruf bujur, apa bujur, apa bujur nah. Lalu umpama, ini contoh, contoh ketiga. Dan contoh pertama mencari urang sengalihan atau yang managih utang. Malajari aja. Jadi managih utang kaya itu caranya. Jadi urang itu kada kawa bukah. Nah, pasti terdapat dalam 3 hari itu pasti terdapat. Terdapat di pasar kah, kena. Ibarat mahannya itu nyawa nang kaya wasi perang, inya nang mendatangi kena, tetapi di pasar kah, di mana kah terdapat. Sebenarnya rahasia, sampai ketahuan urang, polisi kena. Utang kawa, alimnya tagihannya. Atau lari tarus urang, urang ada nang lari. Malah supaya inya datang, itu caranya. Ini kan urang tu tamimpi lawan seorang, mimpi kada nang baiknya, hebat, nang di batu lah, apalah. Maka dalam mimpi tu ada ikam kada bayar ini dah, kada dibayar ini kan, pacangan ganja batu, paksa dibayar ya lah. Itu teknik kan. Itu ilmu musyahadah. Nah, jadi para aulia itu kaya itu. Urang soleh atau urang jalur pakai musyahadah kaya itu. Jadi urang nang kaya itu bapajam babincalak sama. Bubuhannya tu sama. Kada perlu bapajaman anu. Amanah, amanah apa? Kada perlu bapajam, lain kaya surang. Latih musyahadah guru, musyahadah nur, musyahadah Tuhan. Contoh nang ketiga, urang nang sudah bujur tiga musyahadah. Contoh. Ikam membaca, contoh ikam membaca salawat supaya salawat urang naik haji tadi. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musyahadah lawan Allah, gurunya, lajarilah al tadi. Musyahadah lawan Nabi, si guru melajari jua. Nah, agar ujung-ujungan guru tu melajari seorang bujur. Jangan asal tangkap. Nur Muhammad, kada tahu luput ikam. Terus ya kena si guru kadim, ikam kadim jua. Dah dua. Ketiga, ilmu baca. Ilmu bacaan. Ilmu bacaan ni guru sari, saya huruf kolom, guru huruf, guru Quran. Contoh. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kan bacanya kan, Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mun ikam baca jua. Apa lah? Dan baca. Ada urang baca, makin banyak, makin ada ilmu, makin diasah. Allahumma, untung baca. Allahumma, alah, untung. Ini ini sesuai ilmu psikologi. Allahumma. Nah, itu kan ilmu psikologi. Allahumma. Allahumma, Allah kan. Jadi untuk Allahumma ingatan pang. Pada waktu Allahumma ingat lawan Allah. Gawian Allah lawan seorang apa? Membantu mendudukakan seorang pada waktu membaca ini kan seorang duduk. Jadi Allahumma, ujar untuk. Jadi ujar hati, Allah membantu, Allah membantu aku mendudukakan aku. Ingat dua Tuhan sudah. Bacaan di muntung, bacaan si guru. Usia, Allahumma, nah, bang, nah. Allahumma yassir. Ilmu si guru, kaya apa si guru melajari huruf ya, kaya apa si guru melajari huruf sin, kaya apa guru melajari huruf tasdid, yassir si guru. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah bibarakati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa-apa tuh, kalau kaya bubuhannya nang itu, apa-apa ini kada mau tertinggal tiga nih. Walaupun sambil berdoa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Walaupun berdoa apa kah? Inya ingat terus pokoknya tuh, lain kaya kita. Kita berdoa lawan Allah, mana Allahnya? Tuh, kita berdoa lawan Allah, dua urang aja kada ingat, so membantu seorang duduk aja kada ingat lagi, nah, minta ke mana jua? Ayo, minta ke mana jua? Nyawa nang duduk minta kan ingat dibantu urang, handak minta bantu, handak minta doa, ya Allah, mana Allahnya mana? Ayo, kan? Ada orang Allahumma menyambat ngaran Tuhan sudah langsung ingat bantuan Allah, bantu untuk gawian Allah dalam mendudukan seorang. Ada jawabannya tadi. Ada salah ke sana kamari, kada kamari. Tapi ini berguru pulang nah, gurunya. Itu pulang anu, syariatnya nah, yasir, huruf ya, huruf sin, huruf lam, huruf nun, huruf zai, ziyaratal Makkah wal Madinah bibarakati Sayyidina. Nah, gini. Nah, nang baca Nabi, nang membantu Allah, hanya Allahumma. Ingat pulang doa Allah. Itu teknik berdoa. Jadi jangan tahu doa, Allahumma inna, jangan, kena dulu. Kemana nyawa menyuruh? Menyuruh ke mana arahnya? Berjalan sama, mun urang kada tahu di jalan, sama berjalan kada tahu lawan arah. Kemana arahnya? Ikam berdoa kemana arahnya? Pada Allah aja. Ayo. Dari awal aja nyawa kada ingat, mesti minta mana? Lurungnya mana? Lo kurangnya. Sebelum baca doanya, nah, itu bantuan Allah dalam hati mendoakan, bantuan Allah mendoakan inya. Ingat doa Allah. Itu pulang, anu, ambilnya, nang beduduknya, nang Nabi, nang membaca doa ini kan nang Nabi, Allah, anu, nang membaca nang Nabi, nang membantu Allah, itu hanya keluar huruf-huruf dari si guru nang inya belajar lawan si guru. Apabila kada belajar, berarti hurufnya dari seorang. Yang bacaannya Allahumma yassir. Itu sin, kada shin ba, kada shin nang ba urang kapadasan tu, Pak. Yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah, sesuai ikam belajar. Kan tiga-tiganya ini ampun urang. Satu ampun Allah, satu ampun Rasulullah, satu ampun si guru. Ampun ikam mana? Ya. Beda. Beda ampun ikam. Lalu apa? Bibarakati sayyidina, karena berbuat sayyidina, lalu hadir ingatan ka Madin. Nah, ingatan. Kada kawa ingatan, ambil HP, ambil gambar, nah, ini gambarnya, nah. Gambar, gambar kubur Nabi, percaya. Ingatan pakai ini, katanya, Allahumma, ingat pulang. Bantu, bantu. Yassir lana, ilmu si guru, ilmu guru syariatnya. Ziyaratal Makkah, ilmu guru syariat, tinggal baca aja. Ziyaratal Makkah wal Madinah, guru aja nih, ilmu guru nang kelihatan. Bibarakati, ilmu gurunya masih. Bibarakati Sayyidina. Muhammadin. Nah, Sayyidina Muhammadin. Pada waktu Muhammadin, itihi gambar Nabi. Atau buka HP, nah, mana gambar kubur Nabi. Itihi, pada waktu bibarkati Sayyidina, mata cangangi buhan Nabi. Atau kadada jua bisi HP, sagin kasih duitan. HP kadada, gambar kadada, kalau manukar. Ambil ai rokok sebungkus atau rokok sebilah, handak nah. Seolah-olah ini kubur Nabi seolah-olahnya. Ini pada waktu membaca Nabi. Ngadu Allah, ngadu Nabi. Hanya baca situ, Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammadin. Cangangi ka rokok sebilah banyak kan tadi, seolah-olah ini kubur nah. Nah, apabila kada sing duitan lalu, kopiah kada handak. Ya sederhana aja maka. Bapadah guru inya nang kaya rambut habang. Artinya habang itu supaya panas tadinya. Mun panas tu nya, oh, urang nang panas lah. Kopiah ni inya kada ada jual urang, kada memesan. Nyata ai lah kada memesan. Biar ada duitnya inya kada bajual jua urang kada memesan. Kada sembarang kopiah ni. Nah, tapi kada sembarang kada kain. Kalau itu kan sudah lah, nah. Kaya itu jua kan nak guring, nah. Hasilnya, apalagi mana ada gambarnya, mana ada gambarnya tuh, makinnya seolah-olah tuh, seolah-olah soal tuh kaya dia. Nah, nyaman aja, kada baduit kau dan HP. Ada gambar duduk, nah, jadi sambil duduk, kan. Pakai tiga ilmu tadi, lawan Allah ingat dulu, lawan Nabi. Nurnya pulang nambah apa, hanya bacaan si guru kata. Nah, sehari 10 kali itihi, nah, luar biasa. Tulak sudah sih. Makin rancak ikam amal, tuh, ka sana ikam. Kena ada urang nih. Tadapat aja duit ikam sana. Amun ikam katuju kaya e, tuh, tapi duitnya sakadada tulak. Mun ada tulak, nah, ada duitnya sakakali tulak, nah, ada duit. Ini jangan, jangan. Satunya, imbah sudah kawa, itu, kawa tadi. Ini sambil marasuk. Lalu belum tambah kawa tadi. Sambil berdoa, sambil membaca, sambil ingat ketiganya. Ampat jadinya nih. Lawan kuburnya ampat sudah. Imbah sudah kawa ampat, tambah pulang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tarzuquna min ahli taufiq. Atau berdoa apa namanya? Jadi sebelum berdoa tu ingatakan dulu. Ingat lawan Allah, ingat lawan Allah itu apalnya itu bantuan Allah. Seorang itu apa? Dibantu Tuhan berdoa. Tang duduk nah, tang duduk nah. Berdoa pada waktu duduk atau berdiri, ingatakan dulu. Oh. Sebelum baca doa, ingat nah, lawan Allah dulu. Bantuan Allah nang dia, gawian Allah dia aku, bantuan Allah dia aku. Berarti sudah dari pintu sudah ada lurung sudah. Belum membaca lagi, jangan membaca dulu. Belum membaca lagi, hanya ingat. Banyaknya satunya, dua pulang. Sampai itu Nabi, nah, berangkat. Nah, ketika mengaji kan lah, anggaplah sudah betamu guru nang bujur kaduduanya tadi. Jadi mangaji itu kada kawa ikam tangkap sana, tangkap sini, kada kawa. Mendangar di sana kaya ini, mendangar di sana kaya ini, kada kawa. Kada bisa kada mendangar. Dalilnya mana ikam? Dalil nang nyata ikam ada bisi dalil. Si anjing gurunya kadim, ya, jua surang. Ada tahu ilmu. Nah, apa habar? Kadim kafir. Kedua Tuhan. Walaupun membaca apa, membaca doa apa kan, itu lo diingatakan, nah, ingat dua bantuan Tuhan. Pada waktu membaca doa itu duduk apa jadi? Nah, itu, nah, itu, apabila duduk ingatakan bantuan Allah menundukkan aku. Ingat dua, ingat dua Allah sudah lah. Bukannya ingat dua Allah tu nang, kadang itu urang mangantuk atau guring. Kada ada mana kaya itu urang ingat dua Tuhan nang bapajam-pajam nang kada tetunduk-tunduk tu guring dah. Sudah situ. Itu pulang sebelum membaca tadi ingat itu hanya ingat doa nang membaca nurna di nurna minta imbah nurna ingat Hanyar mambaca kaluar huruf lah. Nah, huruf nang kaluar ni ilmu si guru mangaji kada nah, belajar kada nah huruf nang. Umpamanya baca, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa maghfiratan fil, kaya itu lah. Jadi berdoa, berdoa aja belajar. Jangan mendangar guru jam baca Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan. Itu sih dibaca sih, entah. Sorang pang. Nah, itu belajar ya. Kaya doa haul, doa arwah, belajar barang di sidin. Kaya baguru, bujur aja sidin. Nah, selesai sudah. Kada mutlak nang huruf bujur, nang huruf bujur itu baca Quran kena, bajikir, baca Quran, baca selawat itu. Mun kawa tu, Bu. Itu mun kaya doa ni kan, kan barataan urang ni kada alim. Kada tentu baca ahli baca, kada tentu ahli ini, kada ada. Dah, nanti hanya berdoa, Allahumma inna nas'aluka. Nah, itu jua ingat ke Tuhan. Bukannya nang ingat ke Allah. Kada itu, itu mantara tu juriat, bisa kana tak. Lalu juri sudah kawa tadi lawan kubur Nabi, ingat apa ingat. Tamimpi kan ikam. Nah, tamimpi, karena tabawa tamimpi tiap malam tu tamimpi, nah, tiap malam tamimpi lawan kubur Nabi. Jadi kan gawi nang kaya itu. Berarti ruhaniah ikam ni tasambung ke sana walaupun jasad ikam masih di situ, di rumah. Lalu ikam manambahi umpama, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tarzuqna min ahli taufiq wa tuballighuna hudura baitil atiq wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin Siddiq wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Sama kaya tadi jujurnya. Sebelum membaca ingatakan dulu. Sorang ini pada waktu handak membaca ini duduk apa badiri? Kita ingatakan, apabila ikam badiri berarti, nah, ikam mengatakan bantuan Allah adalah mendiriakan, apabila baduduk berarti Allah membantu baduduk. Itu kalau tah, nah, ingat dua Allah sudah tah, ingat dua gawiannya. Nah, itu belum putus lagi, hanya gigi satu, gigi dua belum lagi, gigi duanya belum ingat. Nah, membacanya pulang, nang baduduk atau nang badiri siapa? Nah, tapi kalau tak, tapi baguru pulang, apakah nang Nabi ini kadim atau kada, si guru kan tanggung jawab. Bila kada, selesai kan. Dua. Nah, sudah nang membacanya, nang membaca itu hanya Allahumma. Itu si guru kan keluar. Huruf alif, huruf lam, huruf lam awal, lam akhir, lam sani, huruf ha, huruf mim. Ini ada tasydid Allahumma, baik ke masuk. Belajar guru, gurunya kada managur, berarti bu. Apa? Jangan guru, dangarakan ulun, dangarakan sidin eh. Dangarakan bacaan ulun guru lah, jadi sidin, kita dangarakan aja. Bapak ini nang menagur, ini kita dangarakan. Lainnya kan, anu guru kira-kira bujur kah guru ni? Luputnya kaya itu. Berarti nyawa bersama botol nang sudah baik, merasa beisi. Oh, sudah luput nyawa. Kan wong belajar tu sorang tu jangan guru, ulun ni guru dulu belajar Fatihah, bahari ulun belajar ini, anak ulun nang baca, dangarakan pian. Apa tu sorang merasa ada ilmu sudah. Luput nenta. Urang kaya apa guru membacaannya, bacaannya kaya apa. Jadi si ada suara dari sidin. Nah, suara dari sidin ini kan suah mendangar ini kan, nanti pak cikal bakal suaranya Rasulullah. Rasulullah. Lalu apa? Sudah dua. Membaca Allahumma, ingat pulang doa Allah nih. Gawian Allah Ta'ala, mendoakan aku, membantu aku tu. Salli ala, salli ala Sayyidina Muhammadin. Ingat pulang nih, nang membaca Nabi, nang dibacakan, salli ala, baiklah sejahtera Sayyidina Muhammadin, ka Madinah pulang ni pikiran, timbul pulang ni. Madinah pulang ni hadir. Jadi Allah, Nabi, Madinah. Pada kalimat Allahumma salli ala, nah, kaya apa ikam minta? Kawalah bagi kita. Lucu itu. Aku sadar. Maka itu pang tekniknya. Sayyidina Muhammadin bersedia tarus di kamar Nabi. Jenguk, apabila buat Sayyidina Muhammadin jenguk ke gambar. Tapi sebelum membaca tadi, dua tadi barandam tuh, dua dirandam. Kada, mun seorang nang membaca, nang menjenguk seorang jua, ya kada mau sampai. Habis ah. 100 tahun nyawa kada mau sampai. Seorang ada. Nah, ada tuh nang kedua tuh aja, asyhadu an la ilaha illallah, sudah itu aja nang ada. Seorang kada. Ada. Nah, seorang dua tuh. Lalu min ahli taufik, sholatan tarzuquna, barilah kami rajaki min ahli taufik. Ini ilmu guru aja barataan. Bacaan ini kan bacaan ilmu sibuk. Musyahadah guru ngarannya ini. Min, belajar lawan guru huruf sod, huruf ta, huruf ro, huruf zai. Tarzuquna min ahli taufik wa tuballighuna. Belajar guru tadi. Mun kada belajar kaya apa? Pagat di bawah. Nah, ngaran belajar ni sampai di mana batas ikam, kemampuan ikam. Sampai di mana ikam? Nah, itu maksudnya. Sudah kawa tuballighuna taufiq wa tuballighuna hudura baitil atiq. Ya Allah, hadirkanlah kami di hadapan haud, hadirkanlah kami di Baitil Atiq, yaitu Baitullah. Baitul Atiq ni mana saja gambar anu, Ka'bah. Jadi pada waktu kalimat Baitil Atiq, mata mencangangi ka Ka'bah. Nah, isi Ka'bah, bisi. Jadi pada waktu membaca ni, sini, kada pindah ke sini, kada pindah ke sini. Nah, itu mati. Tapi dulu dua, lawan ilmunya mambah. Tiga jadinya dulu ilmu. Disuruh guru baca, dangar, baca pang jar guru, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin, salatan tarzuquna. Oke. Ini oke. Ada kada jangan kada jadi hati kan oke mah dapat. Ini kan kurangnya jauh pada tempat itu kan kaya kita nih jauh pada Makkah. Ini sadia barataan nah. Pada waktu membaca tuh urang nang musyahadah tuh. Nah, itu inya melatih matanya tuh nang kaya mobil. Mobil tuh kan spion tuh banyak, ada spion muka, spion samping, spion kanan kiri, atas belakang. Itu spion apa, spion tembak di muka sana pulang. Kopin ada nang jalur jauh sana. Nah, itu tuh kan. Jadi setiap baamal itu awak bujur, jahirnya bujur, hati bujur jua ingatnya, pikiran ingat jua, nang dibaca ni pulang kada malayang, ada tarus urang nang ziaratul Makkah wal Madinah, nah, hudura Baitul Atiq, matanya memandang Baitullah, kada luput lah. Coba ikam membaca Baitul Atiq, tapi kada melihat. Berarti kada musyahadah ngarannya. Nang ngaran musyahadah tu manyaksiakan. Nang kaya itu. Wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin Siddiq. Basedia pulang nah. Buah putih basedia. Imbah ka Baitul Atiq, wa ziyarata qabrihi, kuburnya Nabi. Kodah, kalau kubur Nabi pulang nah, jangan pulang ka situ. Nah, jangan ka situ. Babulik pulang, wa ziyarata qabrihi wa Abi Bakrin Siddiq. Ka kubur Rasulullah, imbah itu Abu Bakar, basedia pulang nih, nah, kayu pas buting, seolah-olah ini makam Abu Bakar. Jadi apabila menyambat tuh muntung ada nang dilihat, berarti kada bedus. Ini kada Abu Bakar, tapi kadada urang, kadada anunya. Kadada nang dihadapi, kadada. Berarti bedus. Nah, itu. Atau mahayal kalau musyahadah melihat, kalau musyahadah itu menyaksikan, kalau melihat, kalau artinya apabila melihat berarti ada nang dilihat, walaupun seumpama kisahnya. Abu Bakar ini Siddiq sebelah, wa ala alihi wa sahbihi, ada apa nih? Keturunan-keturunannya, wa barik wa sallim, ada apa lagi? Itu pulang. Ini contoh memperluas musyahadah, Usaha, musyahadah dengan tiga ilmu dan tiga guru. Mun sabuting, sabuting aja. Dengan tiga langsung. Jadi setiap baca salawat itu diisi gitu. Lawan si guru bacanya. Juru kada baca surang. Itulah. Nah. Hanyar diperluas pulang kena, luas-luas pulang. Itu hanyar umum-umum aja, belum lagi nang luas-luas. Nang luas-luas. Allahumma rabbi hilli wal haram, wa rabbil masy'aril haram, wa rabbil baitil haram, wa rabbi rukni wal maqam. Bacaan si guru nanti belajarnya baca huruf ha, huruf anu, ro, huruf mim. Allahumma rabbi, umpama. Sebelumnya ada, karena ini kalimatnya basambung, jadi si guru urang nang membaca ini kada perlu lagi menghadirakan nang dua tadi. Nah, kalimatnya basambung. Jadi pada waktu Allahumma, ingat pulangnya lawan Allah. Allahumma, muntung ingatnya. Nah, diitihi tauhidnya. Pada waktu Allahumma nya maitihi, baduduk ka surang bajari. Nah, apabila baduduk berarti Allah membantu, betul. Allah tadi. Allahumma Rabbi, nah, Tuhan pulang, apa bantuan Tuhan lawan surang pulang. Duduk, berarti Tuhan mendudukakan surang. Rabbi nya kan kurang lagi awal lah, kada ada nang lakas. Urang bawudu aja musyahadah ada nang 2 tahun. Apalagi sampai membaca. Nah, Allahumma Rabbi hilli, sampai ingatan naik. Tuntung lah sehari 100. Nada, 10 gen untung mana baliuran sudah. Nah, kada boleh kada ingat. Harus ingat atau hati ingat tuh banyak hanya disuarakan. Basuara, basuara sambil menyaksiakan. Kada boleh kada menyaksiakan. Mun kada menyaksiakan berarti sekadar hayalan. Arti hayalan ini berarti kada musyahadah. Walaupun tiga ilmu bujur, duduknya gugurnya kepada muraqabah aja gugurnya. Nya nang dua aja bujur, musyahadah, mun kada musyahadah, muraqabah. Di luar pada nang dua, luput. Kada lagi jalur ketiga. Rabbi hilli wal haram. Hilli wal haram, tanah halal. Wal haram, tanah haram, Makkah Madinah. Banyak ini, Pak. Mau gambarnya, ini gambar Makkah Madinah, ini gambar tanah halal. Halal ini sebelum masuk halal ini artinya kayak apa aja boleh, tapi apabila sudah masuk ke tanah haram kada boleh. Jadi halal di sini maksudnya tanah halal, di luar pada tanah haram. Ada isi gambarnya lawan tanah halal. Jadi kan pada waktu membaca yang ini kada luput pikiran, luput bacaan bujur dari si guru, pikirannya bujur, ingatan hati bu. Jadi seolah-olah urang babacaan ini selalu seolah-olah di hadapan, seolah-olah di hadapan inya. Mun kita kada malihat maka kada nah, ya. Apa yang disambat? Makanya kayak bubuhannya itu ajar aja. Kemana-mana inya ada. Mun inya baca yang ini, kasih tahu ujuk-ujuknya. Di situ ada, di situ ada urangnya. Urangnya apa rahasianya? Urang rahasianya kayak ini. Rahasianya kayak ini, ruhaniyahnya kita kana. Dulunya wiridnya nih, Allahumma hilli wal haram, wa rabbil masy'aril haram. Wahai pulang, wa rabbi, ingat pulang nih lawan Allah. Sebelum wa rabbi, Tuhan dan Tuhan. Ingat pulang inya. Allah mendudukakan inya. Gawian Allah mendudukakan inya, membantunya menduduk. Rabbi ingat inya. Masy'aril Haram, yaitu padang Arafah, Mina, Musdalifah, Masy'aril Haram. Ada pulang bisi gambarnya. Jadi Masy'aril Haram, kiri, sini, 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 sini. Jadi pada waktu menyambatnya ini, malih, bukan menyambat asal. Wa rabbil bil baitil haram. Ingat pulang, Rabb, Rabb itu ngaran tuh. Ingat pulang Allah sebut. Wa Rabb, ya. Ingat pulang nih. Nah, itu ilmu surang tutup. Nah, bantuan Allah mendoakan seorang. Berarti ingat Rabb, wa Rabb, ingat pulang dua Tuhan. Baitil Haram. Anu, Baitullah pulang. Nah, gambarnya lagi susu. Nah, kada baguru itu kaya apa? Ini aja baca Allah mah, kaya apa menyusunnya? Menyusun kalimatnya, nah, mandak gambar-gambarnya kaya apa? Kawa lah baguru saja. Kawa lah baguru. Anak awak musyahadah tadi aja. Kawa lah kada disusun. Dari Allah nurnya lawan musyahadah sepuluh kawa lah. Kawa. Baitul Haram. Ada Baitullah gambarnya. Kasini mata. Wa Rabbil, pada waktu wa Rabb, iti duduk, iti seorang ini duduk. Berarti Allah Ta'ala mendoakan seorang bantuan sini. Rabb ngarannya, ingat dua Rabb sudah. Haram. Rabbil bait. Ada gambar Baitullah sini. Rabbnya di sini, iti baitnya kagambar Baitullah. Berarti antara sambatan lawan nang dilihat kada selisih. Wa Rabbil Baitil Haram. Wa Rabbi, Rabb pulang, ingat hamba Tuhan suruh. Jadi, wa Rabb nyatanya dan Tuhan, nah Tuhan pulang. Bagana pulang setumat, wa Rabb bagana setumat. Itu pulang. Keadaan seorang ini berduduk, berarti bantuan Allah, bantuan Allah mendoakan seorang. Ingat pulang dua Allah, kalimat Rabb, Rabb itu ngaran Tuhan. Jadi apabila Rabb itu ingat lah, wajib ingat lawan Tuhan. Nah, kawa lah kada baguru. Kada kawa. Biar Nur Muhammad ikam ada. Wah. Rukni wal maqam. Rukni ini ada kalanya rukun Yaman, ada kalanya rukun Syam. Jadi Baitullah itu segi empat. Di muka Baitullah, sebelah kanan itu multazam atau pintu Baitullah. Di higa pintu Baitullah itu dari sisi kanan muka itu Hajar Aswad ngarannya. Itu di belakang Hajar Aswad, sisi Baitullah nang nomor dua dari kanan, nang arah belakang, warnanya di bawahnya tuh ada warna kuning kaya tembaga, kada kawa dibajui oleh, kada kawa dibajui dengan baju kiswah, bait kiswah, kiswah Baitullah atau kiswah Ka'bah. Di bawah itu kuning, nang kuning di sisi itu ngarannya rukun Syam. Jadi urang-urang Syam, urang Syam, Yordania, urang mana-mana itu. Jadi apabila inya menghadap kiblat, sembahyang arahnya pas di tembaga Baitullah, arah dari arah muka sebelah kanan. Jadi mereka ke situ arahnya. Sama sampai jua. Nah, itu rukun. Jadi pada waktu membaca war rukni, bagana setumat pulang, timbulakan pulang atau ada gambarnya. Bergeser sedikit dari burit Baitullah dari kanan, bergeser ke kiri, itu ngarannya rukun Syam. Itu di bawahnya itu ada warna perak. Nah, kada kawa ditutupi oleh kiswah Baitul, perak tuh. Nah, ini rukun Yamani ngarannya. Rukun Yaman. Nah, jadi urang Yaman, urang mana-mana tuh nang sawilayah, apabila menghadap kiblat arahnya ke situ. Nah, itu. Jadi pada waktu warukni, warabbi ruk, nah, warabbi ruk, warabbi hilli wal haram, warabbi rukni, warabbi rukni, warabbi rukni. Rukni itu ada dua. Rukun Yaman, dua rukun Syam. Jadi bagana pulang ingatkan, ada gambarnya nyaman. Warabbi, ingat dua diri dulu duduk nah, nonton orang. Rukni, ada dua rukni. Tembaga lawan perak. Kalau bila tembaga rukun Syam, dan bila perak rukun Yaman. Urang Yaman menghadap kiblat, arahnya ke situ. Rukni wal maqam. Maqam lah. Maqam ini maqam Ibrahim. Pada waktu menyambat wal maqam, ada gambar maqam Ibrahim kuning nah, bandak pulang. Ini basusun nih nah. Melatih nih, melatih musyahadah, selain pada musyahadah guru, bacaan si guru, musyahadah lawan Nabi, musyahadah lawan Allah, gambarnya basusun. Kada basusun kaya apa manganakan. Melihat. Wa rabbi rukni wal maqam. Melihat maqam Ibrahim ada. Nang kaya itu gawian, nang kaya ini pulang amaliyahnya, salawatnya nang kaya ini, nang kaya ini tata caranya. Walaupun nyawa di rumah, sehari 10 kali kan, nang kaya ini gawi. Ya Allah, nang gawi itu, bujurkan ilmunya dulu. Ada orang kisah nang ada di Makkah, Makkah jua, nang ada ja belum bujur, huruf aja takulilit lagi. Cuma mengesahakan. Jadi urang nang diisi musyahadah tiga nah, beserta ingatannya, beserta tata caranya nah. Jangan heran kalau bubuhannya tu di mana-mana ada. Di Makkah, di tanah halal, di luar masjid, di luar tanah haram, barang ai nyaman. Jadi ojek ka situ. Macamnya sekilas-kilas timbul. Karena kurang tawaf, ada jua yang pernah ketawafan. Hah? Urang nang umpamanya nang maamalakan nang kaya ini, kadang sehari aja pang bilang puluhan tahun sudah maamalakan nang kaya ini, kadang oleh soal menuruti sehari, sehari, itu ambeh. Aduh, urang mah merasa 10 tahun. Malam umpamanya, umpamanya ada waktu malam. Jadi tiap malam baamal. Jadi kenapa bila malam di sini bedanya 8 jam dengan di sana? 8 jam. Jadi urang di sana atau urang nang di situ karena beda 8 jam, urang patuh-patuh baamal 10 tahun belum baamal kaya itu, ada umur sekali itu. Nuruti kan itu di Makkah. Eh, buhannya jadi kita datang di Makkah lah. Kada mau kaya itu. Kalau benaran, ini kan urang nang sudah bujur katiga, sudah bujur katiganya pun harus ada gambar pulang pada waktu membaca atau ingatan nang ada. Jadi kaya bubuhan sumbah, batu sumbahyang, seorang sumbahyang sunat, kada sumbahyang sunat, tawaf, tuntung melaksanakan tawaf, sumbahyang ai di belakang makam Ibrahim, maka sumbahyang, ada urang nang pulang di belakang makam Ibrahimnya ada. Seorang hatan ruku, ada pulang urang nuntung. Di mana-mana ada urang tuh. Di Rukun Yamani urang manjawab mamusut, umpat jua mamusut inya. Urang di Hajar Aswad ada jua di Hajar Aswad. Di Baitullah tu aja, di areal tawaf tu aja inya bilang 10 awaknya di situ. Nah, rahasianya tuh. Tapi urang 10 tahun lawan nang ingatnya tu nah. Nah. Dan kada apa-apa, di rumah ai. Cuma urang nang hatan tulak tu sama di situ. Nah, itu. Dan urang di rumah aja. Yang bingung minta. Lalu ujung-ujung rukni wal maqam ablig li ruhi sayyidina, ya Allah, ya Tuhanku, ablig, sampaikanlah kami ruhi sayyidina, dapatakan lawan ruh Nabi Muhammad. Lain pulang kan kubur kalimat, nang mana bejanya, nang mana anunya gambarnya, gitu, buka. Urang malatih musyahadah, tapi bujur tiga, bujur tiga dahulu. Amun kada bujur tiga kaya apa? Contoh, nang membaca ikam, aku nang makan opek, tukang. Aku ni jadi membaca itu lalu sudah. Itu pun kada ingat dua Allah nang membantunya. Inya dipadahkannya nur nang baamal, atau kaji nur tadi, nur nang baamal, Tuhan kada membantu. Luput jua. Kada kana lah. Dua-duanya luput. Dua bujur, guru membaca kadada. Guru praktek. Membacanya Baitul Haram. Ya lah, Baitul Haram. Hanya rumah wakaf nang diingatakan. Ada lah, bisa ada. Pas urang lewat tangah malam, si anu tu di tangah malam aku ada melihat di situ, jar. Biasanya jadi hantu penunggu situ bisa aja. Padahal urang di rumah, cuma salah ilmu. Tiga bujur, tapi musyahadah luput. Ada urang Masjidil Haram. Misalnya tanah wakaf tadi, rumah wakaf. Pas Mun tangah malam, sok patuh baamal, patuh mambaca nang kaya ini, patuh tangah malam tadi. Mambaca di rumah najamnya. Ada urang malihat di rumah nang wakaf bahantu tadi. Ada surang situ, aduh, itu bisa datangnya hantu nih, tak. Song salah. Tasalah, tasalah aja jadi urang. Masalah, salah konsentrasi, nah, luput, nang kaya buhan dua judi aja. Kemana ada dua judi ji? Oh, ini kan anu lah, boyang lah. Nah, ya. Aja buhan dua judi. Kusuk, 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 kusuk. As, as atau king, oh, timbul cawan babinian. Babinian kan lah. Nah, malam ini kena cukup, mudahan ikam alim aja. Nah, kemarin lah. Daripada Allah dan kada ikam alim, anak cucu ikam nah alim dan dapat menunjuk sedikit ibu bapa subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan lagi hajat-hajat dunia akhirat Allah, dan mudahan lagi hidup iman mati muslim, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti. Lingkungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jannatul Firdaus, hadratin Nabi Al-Fatihah. Insyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa faqihna fid din wa faqihna fid din wa faqihna fid din wa tawil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah.